Nah. Otopilot. Hah? Iyo, Bah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Pertamo dan utamo sakali, marilah kito bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan kito nikmat yang tiado tahinggo, sehingga pada malam kini, dengan nikmat Allah, kito lah kembali basamo-samo bakumpul di tangah surau baca. Untuk kito bawirid, untuk kito bertahlil, untuk kito melaksanakan sembahyang berjamaah. Kemudian, salawat beriring salam, marilah samo-samo kito tunjukkan kepada Nabi kito, yakni Nabi besar Mustafa Muhammad. قال الله تعالى في القرآن الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. صدق الله العظيم. Ko dalam surat Al-Baqarah. Kato Tuhan, Alif Lam Mim. Tu namonyo ayat mutasyabihat. Arti mutasyabihat ko ayat nan ndak tahu kito maknanyo. Hanyo nan tahu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam Al-Quran ko duo. Ado namonyo ayat muhkamat, ado namonyo ayat mutasyabihat. Atau ayat muhkamat ko ayat yang bisa, yang tahu maknanyo. Kalau kito kurang tahu, bisa buliah dicari maknanyo. Tapi nan ayat mutasyabihat ko, ndak buliah kito mancari makna. Kalau kito cari makna, sasek awak. Nah, tu kalau baca itu ko, alif, apo makna? Mim, apo makna? Ha? Lam, apo makna? Ya, ndak buliah. Itu anu tu, ayat mutasyabihat. Kebanyakan yang lain dah. Ado alif, lam, ra, alif, ha, mim. Ado nan lagi tahu dari Nabi, atau Yasin, atau namo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Tapi nan ma nan ndak diagiah tahu dek Nabi, kito ndak buliah mancari makna. Banyak, baco sajolah. Kito yakin ado rahasionyo di sisi Allah. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Demikian kitab, tidak ado ragunyo pado kitab tadi, adolah petunjuk bagi urang yang takuik kapado Allah. Sia tu muttaqin tadi? Alladzina yu'minuna bil ghaib. Urang-urang nan baiman dengan nan gaib. Wa yuqimunas shalah, mandirikan sembahyang. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, dan memberikan daripado sabagian haratonyo di jalan Allah. Sia lai urang takwa tadi, "Walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik." Itu orang-orang yang beriman dengan kitab-kitab yang diturunkan Allah. Bia Al-Quran, bia nan sabalun Al-Quran. Dan yang terakhir, tando urang takwa tadi, "Wa bil akhirati hum yuqinun." Dan dengan akhirat mereka yakin. Apolah, ya, tando-tando urang nan takwa kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, pucek kito. Partamo, dijalehkan Allah ayat mutasyabihat. Nan kaduo, dijalehkan Allah, Al-Quran tadi adalah patunjuak bagi urang nan takuik ka Tuhan. Nan katigo, sia tu urang nan takuik ka Tuhan tadi? Yaitu orang-orang yang beriman dengan gaib. Kemudian lai, mandirikan sembahyang. Kemudian, amuah mangaluarkan zakat atau infak dan sadakahnya. Kemudian lai, beriman dengan kitab-kitab yang terdahulu. Dan yang terakhir, yakin dengan akhirat. Kasabuah urang tando niko ko di awak surang-surang, berarti kito masuk golongan nan takwa kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ikolah orang-orang yang beruntung. Qad aflahal mu'minun. Urang beriman yang beruntung. Nah, iko nan paralu. Jadi, tu nan partamo, ya, kito wajib yakin kapado Al-Quran. Tando kito yakin, kito baco. Oke lai lah. Sakurang-kurangnyo mah kito baco, wakatu sumbayang lah. Iya. Sakurang-kurang kito baco wakatu. Kalau sudah apa dia, ya? Indak, ya. Ya, wakatu sumbayang kito baco, sasudah sumbayang pun kito baco. Jan tampun luruih awak. Ya, luruih kecek guru-guru kito nan dulu dah. Al-Quran ko ndak buliah gandah, atak ado tinggian, atak, eh. Iya. Awak di lua ado atak, di ateh paku, eh. Iya. Awak di lua ado atak, di ateh lamari. Bilo takana ka mambaco tu, nampaknyo. Sudah bilo takananyo, wakatu mangaji bulan lamang. Batanyo urang siak dulu, dari sini dah, sini ado tanyo dah. Tanyo urang siak dulu, katanya. Ya. Dicari di atas tu, ndak ado siak, ndak ado Al-Quran tu. Ndak ado siak, lai. Lai bai. Ya. Ah, ti jika kakana di rumah, apolah gas suai. Dulu wakatu ketek ado mangaji, dulu baso di sudah umur, terima apolah tak. Mangaji di suaca, terima tak. Ado gesek-gesek. Ya. Sobok kiro di ateh lah, bari lah, bayang lawan tak. Gitu kan? Ya. Ah, ba. Maka tabaco, eh, gitu. Sadangkan makasuiknyo tinggi tadi, bukan tinggi bana. Cukuik kini ko saling tagak awak tinggi daripado pinggang awak. Nah, tu. Ya. Al-Quran tu takah tu adabnyo ditinggian, kalau tagak awak tinggi pado pinggang awak. Berarti di ateh ado nyo, di ateh meja. Kalau duduak mambaco tinggi pado paho awak. Nah, paho awak, tinggi pado paho awak. Alah. Takah tu adab, ndak buliah tu Al-Quran tu dijelapakannyo di ateh. Di ateh lapiak. Ndak buliah. Bila kadang-kadang, kan, ya, aja lah, baco kadang. Kalau ndak sadia doa, latak di ateh lapiaknyo. Tu ndak buliah. Tu ndak ado adabnyo, ndak ado akhlak, tando awak ndak hormat kapado Al-Quran. Baa lo awak ka maikuti hormat kawan dunia. Sadangkan Al-Quran tadi firman Allah. Ah, firman Allah ko sifat Allah, sifat Allah. Sedangkan di kitab tarekat ado ya, as-sifatu wa zatuhu, wa zatul wahid. Sifat dan zat tadi satu. Baik, bahan aja dua kepala lah. Di sebagian lah. Jadi, baa mangko ka tabaconyo Al-Quran tadi, seperti itu. Ya. Awak ko sumbayang di rumah awak. Ado meja, datang meja di sampiang sumbayang tu, datang di ateh meja tadi Al-Quran. Sehinggo wakatu awak tagaknyo nampak awak ko surek. Beko insya Allah sasudah sumbayang, nah, dibaco, ka dibaco. Tapi kalau di ateh lamari tadi, bilo ka takana. Ya, nampak je. Indak, kadang awak nak takana dari lima, perataan saya iko lah. Iko nah, iko nah labiah ko nah. Apo nan kito usahoan? Bacalah, "Wazkurullaha zikran katsira." Dan sabutlah Allah tadi akan sabana banyak-banyak. Salah satunyo dengan kito mambaco Al-Quran. Tawaja tu lah, sudah sumbayang awak diambiak Al-Quran tadi. Nah, diambiak duo-duo tangan, kemudian diatakan di kapalo atau diatakan di dado awak, ya, tu duduak awak, diatakan di ateh gayanyo, atau kalau ndak ado bantal agak tinggi tu. Ya. Sudah, sabalun kito mambaco, kito ambiak Al-Quran tu, kito cubo. Tando awak cinto kapado Al-Quran. Sudah kito cium, baru kito kambang. Kito dalam keadaan bau, bau. Nah, buliah ado, ya, tu kecek Allah kan, "La yamassahu illal mutahharun." Indak buliah manyentuh akan Al-Quran kecuali urang nan suci. Suci ya tu, suci dari hadas, suci dari najis. Kalau kito dalam keadaan tanpa wudu, ha, ndak buliah kito manyentuh. Mambaconyo buliah, tapi manyentuhnyo ndak buliah. Mambaco buliah. Ya. Mako kecek Nabi mah, sia-sia nan mambaco Al-Quran tanpa wudu, satu huruf diagiah balasannyo 10 pahalo. Kalau ndak bawudu, kalau bawudu, 25. Kalau dalam sumbayang, dilipek gandokan ciek. Ha, apolagi, ya, itu mangko dalam sumbayang tu dianjurkan panjang-panjang. Kalau awak sumbayang surang. Tapi kan jadi imam ndak buliah lah. Sumbayang panjang tadi. Beko sudah awak, beko baganti sumbayang dah tu. Ah, kecek tu sanalah tu jamaah tu lah, lamo bana. Ya, bara dibaco di buku tadi kan, dibaco kini salaman. Ah, tapi lah pakai irama kan. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Agak jauah. Ah, ko yo mau ka panek gini maksudnyo. Iya. Nah, dibaco sebentar, tidak dibaco panjang-panjang. Dibaco lo dengan seperti urang tilawah. Ko nan di, tapi kalau awak sorang, ko nan sabanyak-banyak. Kalau tak kawo dah, Pak. Iyo. Oh, nan apa dah, Pak? Kini kecewa ayat pendek, ayat pendek tu pun banyak. Contohnya, nah, pendek Qul huwallah. Ya. Sudah waladhdallin, amin, kita baca ayat Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad. Sampai wakatu baliau sumbayang tu, sumbayang Isna Asyara. Iyo, ado tabaco 15 kali, indak panjang tu. Ha? Qul huwallah tu dibaco limo kali, 15 kali. Ndak panjang. Kalau seandainyo kito ukur kini, Qul huwallah tu satu barih, berarti lah 15, Pak? 15 barih. Kadang urang kan harus apai nan panjang je. Indak. Ya, itu sama aja jadi yo. Nan paralu kini kito baco sabanyak-banyak. Kadang kan tabaliak. Tibo sumbayang bajamaah jadi imam panjang yo. Tibo sumbayang sunat, Di umah surang. Nah, iyo, Qul huwallah, Inna A'tainah, kan. Iza Jaa, alai, Tabbat Yada. Sedangkan menurut guru, nan sagalo nan wajib tadi, ibarat urang manggaleh tu pulang pokok. Nan sagalo nan sunat nan kito karajoan ko, ko nan mambuek kito bauntuang. Jadi, kalau sagineknyo kito karajoan, berarti untuang saginek. Tapi kalau lai panjang kito baco, untuang apo? Banyak. Ibarat manggaleh kito ingin untuang apo? Nan saginek apo banyak? Banyak tu. Karena untuang saginek tu. Wah, payah mah, untuang saginek. Aia ka abih nyo saginek. Ha, ko nan ini. Ya. Ha, nan kaduo, yo sasudah tadi kito baco. Ha, nan dapek di kito di sinan tu, nan partamo sakali lah. Yo, ko ketenangan jiwa. Kalau kito rutin lah, sanikak sajo, sasudah sumbayang limo kali sahari samalam. Ndak tangguang tu hati ko tanang. Apolagi ditambah dengan sumbayang bajamaah. Wah, sumbayang bajamaah ka limo kali sahari samalam. Ditambah lo tiok kito sasudah sumbayang tadi, atau sabalum sumbayang tadi, kito baco Al-Quran ko sanikak, indak tangguang. Nikmat nan kito rasokan di hati. Tu nan dikecekkan di Al-Quran, Al-Quran tadi, syifaus sudur, atau ubek hati. Itu menurut Imam Ali, salah satu nan bisa mambuek hati tadi adalah kito banyak mambaco Al-Quran. Itu menurut Imam Ali karamallahu wajhah. Kito baco Al-Quran tadi, ko nan manjadikan hati nan tanang, bahkan bisa manjadi ubek hati kito. Khusus hati awak, ya, mulai kini, kacak awak di Jawa lah. Nak makan dah mak kimen bangek. Dulu kato-kato dah, kiriman pitih. Kan usuah hati awak tu. Atau ndak ado lah kato manelepon lah, talinga urang payah bana anak dapek apo lah. Baa mailangnyo hati nan tadi, salah satu dengan kito mangaji tadi, mambaco Al-Quran. Itu mangko kecek Allah, "Iqra," baco. "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq," baco. Apolagi kini kito, kalau kito lah umua, kito kan ndak banyak sibuk dengan urusan dunia. Kena ado yo ka mancari tu ancak, kena ndak? Karena mudo-mudo kan lah, iya. Ya, karena tuo kan ndak. Ya. Waktu ancak je kita, iya. Ya. Nah, kito banyak ni kini untuk untuang kito nanti di akhirat. Di dunia ko tanang dek hati kito ko. Di akhirat, banyak stok kito, banyak pahalo dek, nan pahalo kito keredaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, pahalo kito inginkan, tapi intinyo bana, karano iko surah Allah, "Iqra bismi rabbikal ladzi" tadi, dibaco lah tadi, kito baco, mako satiok kito baco tadi, berarti kito memenuhi perintah Allah. Kito penuhi perintah Allah, yang kito harap sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ko nan partamo. Nan kaduo, lai, tando urang bariman tadi, tando urang bertakwa tadi, ya, adalah mendirikan sembahyang. Itu baru sembahyang. Mendirikan sembahyang. Yuqimunas shalah. Mendirikan mereka akan sembahyang. Baa mandirikan sumbayang ko, duo maknanyo. Menurut Kiai Haji Zainuddin MZ, duo maknanyo. Partamo, mangarajoan sumbayang. Nan kaduo, nilai-nilai dalam sumbayang tadi kito laksanakan di lua sumbayang. Katiko sumbayang, ado ajakan di sinan. Partamo, bacaannyo ancak atau perkataannyo ancak sajo. Nan kaduo dalam sumbayang tadi, karajo e manfaat sajo. Nan katigo, hati e Ingek kapado Allah. Ndak ado buruak sangko sagalo macam. Ah, nan ati nan baiak. Ah, ko nan dipraktekkan di lua kito sumbayang. Baa lua sumbayang kato awak rancak je. Iyo. Tapi sarik. Manyabuik murah mangarajonyo sarik. Iyo. Jadi, kadang-kadang ati sakik manjadi urang tu. Yo, tu sudah, ha? Nah, tu kalua kato-kato nan. Nah, sadang dalam sumbayang, ado urang baco dalam sumbayang? Ndak ado. Dia kuat jauah mangecek motor anak, yo? Ndak ado. Ha, tu makna. Artinyo, di lua sumbayang pun, apo nan diajakan sumbayang ko, ha, ko nan dipraktekkan. Tu baru namo ko je, wa yuqimunas. Tapi inti partamo dulu ko, kito laksanakan sumbayang. Sakik e, sanang e, hino e, mulie e, kayo e, bansaik e, baa keadaan kito, nan sumbayang ko jan tingga. Sabab dulu takana ko, nan tuo tanyo kan, tu ndak sumbayang, kapalo paniang ko. Yo, paniang kapalo jan baranti sumbayang. Sakik paruiknyo, namo sumbayang. Luko tangannyo, namo sumbayang. Sadangkan sumbayang ko ndak ado nan bisa maimbek. Yo. Bahkan kini ndak bisa tangan jo kaki tu manggaik nan sumbayang, taruih nyo malah isyarat. Isyarat jo mato je lah, yo. Ha, ka jawab ko rukuk ko, ko sujud ko, ko iktidal, ko duduak. Bacaannyo ndak bisa di lidah, dibaco jo ha. Itu nan sumbayang namo tu, sumbayang daim, sumbayang nan berkekalan. Bahkan lah mati pun awak ndak sanggup awak sumbayang, dihadiahan urang sumbayang. Hadiahnyo dek urang tu. Diniatnyo tu nan dikarajonyo tadi untuak urang nan mati. Yo. Makanya, "Usalli hazal maiti arba'a takbiratin fardu kifayah lillahi." Sumbayangkan aku akan ini mayik. Ampek takabia karano Allah. Tu diniatkan di ati untuak, tu untuak urang nan maningga, nan mati. Ndak bisanyo doh, tetapnyo disumbayang. Takah tu bana, apolagi kito nan iduik. Bantu dikareh nah sumbayang ko, kecek Nabi mah, awal nanti amal kito ko nan partamo dipareso adolah sumbayang. Baiak sumbayang ko, insya Allah, nan lain akan mangikuti. Tapi sumbayang ko bana nan indak salasai. Ha, ko nan ka tabarentong awak. Itu mangko dianjurkan di kito. Agak cek, nan disebut cek, sagalo nan dalam waktunyo tunaikanlah. Nan telah berlalu, bayarkanlah. Nan dalam waktu ko, kini, sumbayang Isya awak kini, dalam waktu Isya kini, tu namo tu, tu dalam waktu tu, kito bayarkan. Kito karajoan. Tapi sagalo kini nan lah balalu, Isya nan tingga dulu, wakatu awak mangan apo? Ya, wakatu awak baranak dulu. Ya, kini kan ndak baranak ya. Hah? Lahia tu, nah, lahia indak ya. Lahia indak. Ya. Baranak lagi gitu ya. Indak tahu. Ya, oke. Iyo, wakatu malahian dulu, yo, indak ado nak. Wakatu baranak ketek dulu. Iyo. Kini anak lah gadang sudah, yo. Cucu nan ketek, yo, nak. Iyo. Apo lah. Atau wakatu dulu, awak pai ka rumah bisan. Baa lai malu dek bisan, bialah tingga surang dulu. Yo, baa lai kalau ditinggaan, kau lamang. Yo, bisa jadi buah di dapua je, kan. Awak surang je sinan. Baa caro lai. Yo, sudah, kan. Kalau lamang, bialah badan aku. Iyo tak? Iyo, di ma nanti di akhirat. Kalau lamang, bialah awak. Bialah awak. Iko hebat Allah. Yo, tak bisa. Sana awak kan bisa kecek lah, bisa, tolong bisa awak sumbayang lah. Tapi kan malu lo kecek takah tu, kecek bisa ka, yo lah, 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 ubiah nama. Gitu. Ya, rajin menang bisa, rajin ya. Ya, kau suruh lah, mahal ya. Kan gitu. Tapi tak mungkin lah bisa kata-kata, nah. Ya, bisa kan, ya? Bisa kan, bisa kata-kata. Banyak. Kalau kami laki-laki, kau nak luar biasa, nak manga-manga gitu, tinggal sampai ame. Dia duduk di lapau je, ya, tinggal sampai ya. Kalau anu kan ado lah, sana dia bisa. Kalau ado bisa ado lah. Iya. Dia duduk-duduk aja, ya. Tinggal ngabang dulu, oh, ngabang kalau di tampek malah, sing itu deh, ya. Dari jauh, oh, ngabang tu lah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, kecek. Ngabang kalau di tampek malah, tu jauh, ya. Malam-malam itu, ya. Iya. Iya. Agak-agak, ya. Itu tu, ya. Nah, kalau magrib, ha, ngabang urang mah, takana deh, wah, ayam lu masuak deh. Iya. Nah, kon tu. Jadi, kon nan diingatkan. Jadi, kalau kito ingin juo nak masuak golongan nan bertakwa tadi, salasaianlah sumbayang kito. Ado nan tingga-tingga dulu, qada. Jan badia je. Wakatu kini kan lapang. Daripado awak kini manonggok-nonggok je, rancak bauduak awak. Lah tambah lah sumbayang tu, jan kito lakukan tu sumbayang awak. Usalli fardal isya'i arba'a raka'atin qadaan lillahi ta'ala. Yang kadang itu awak bilo takawo, ya. Bilo takawo. Bilo takawo, ya, di bawah. Iya. Kalau itu di Bagatang, kalau dalam ciek wakatu tu 10 sumbayang, ya, sabuik itam tingga banyak mah. Ya. Partamo nan tingga, nan kaduo nan dak sah. Sahinggo kito ko, sabananyo kalau kito ituang, tetap je kito sado ko wajib mangkada. Iya. Bialah jadi ungku nah, biar dilabiah, tetap wajib mangkada. Apo tu? Sabab banyak dulu sabalumnyo bailimu, nan sumbayang tadi indak sah. Banyak nan batal sumbayang. Kalau ndak batal, kalau ndak batal tu berarti samo hukumnyo jo indak sumbayang. Kalau macam tu, ado sumbayang tu sudah buliah barakatnyo. Kalau tantu sah sumbayang tu. Kalau masalah kini sumbayang di tempat timo, yo ndak masalah. Yo lain carito. Tapi sah ndak sah kan? Ko nan mambuek sumbayang kito ndak ado arti. Misal kini, sumbayang Isya awak tadi, kena ndak sah sumbayang, berarti samo jo indak sumbayang, samo ndak sumbayang. Mako, Isya nan tadi nan batal tadi, wajib kito qada. Itu mako kito ko salalu diulang-ulang. Bara rukun sumbayang, bara sunaik sumbayang, apo nan mambatalkan sumbayang. Diulang-ulang tu taruih deh. Guno diulang tu supayo tahu awak. Maksudnyo sumbayang awak lai sah ko atau indak? Lai cukuik ko rukun syaraik atau indak? Bantu diulang-ulang tadi, sabab kito ko di kapalo kito ko lah panuah sadonyo. Sajak dulu mah. Nah, sampai kini wak banyak masuak ka dalam kapalo tu. Sahinggo lah padek. Ya, kalau ndak acok diulang, mungkin namuah ndak takana. Nah, tu mangko di namo di guru-guru kito dulu. Namo tu ndak wirid namo dulu. Namo dulu maulang kaji. Batua diulang kaji tadi. Sabab nan dibaco itu acok baulang. Kan satahun kadang kito sakali, duo kali. Itu kok atau katibo, ulang lah tu. Dia tu katibo, ulang, ulang lah tu. Ya. Bahkan kadang dalam sabulan tadi, amuah baulang lah. Ya. Ya. Sabab tibo ditanyo kan, baru tu sumbayang. Jadi tantu dek kadang 13. Nah, ma nan 13 tu? Antah. Ya. Nyo kini, asa kuat mambatalkan sumbayang. Ya. Cubo kito anu kini, di antaro kito, puncak nan batal sumbayang. Ajo, ya? Banyak tu je. Ajo, ya? Banyak, ya. Takuat lah banyak. Sadangkan kalau kito dak tahu apo nan mambatalkan, kiro takarajo lo ado sumbayang tu, apo hukumnyo? Sumbayang kito batal. Ko mangko kito ulang-ulang jo. Jadi, bagi kito, ya, bagi nan kito nan masih agak anu apa, mudo ndak, ya, mangko matah, ya. Kecil tu dulu matah, ya. Atau itu banyak-banyak, ya. Walaupun kito kini bisa nan lain kito caliak malalui, anu, apo, media-media, informasi kini ko, nah.